One, two, three, four. Hoy nos centramos en los famosos, pero no estamos aquí para cotillar el último drama de Hollywood. Estamos hablando de los 30 peores famosos alcohólicos que lucharon contra sus demonios y trágicamente perdieron la batalla. Unfortunately, I don't have what I need. 30. Verne Troyer. Puede que le recuerdes como Mini-Me de Austin Powers. Nacido el 1 de enero de 1969 en Sturgis, Michigan, Verne tuvo una exitosa carrera en el cine, pero su vida tuvo parte de luchas. La trayectoria cinematográfica de Verne comenzó como doble en la película Baby's Day Out. Ganó popularidad como doble en varias películas de los 90, como Men in Black y My Giant. Sin embargo, la fama no fue todo brillo y glamour para él. En 2008 se filtró un video privado de Verne Troyer y su novia, y en 2018 ingresó en rehabilitación por alcoholismo. Tristemente, el 21 de abril de 2018, Verne Troyer falleció en Los Ángeles a la edad de 49 años. Su muerte se atribuyó a una intoxicación etílica. When I've finished, I shall kill you. 29. Dennis Price. Fue un actor británico cuya vida dio un giro oscuro. Parece que las presiones de su vida personal, incluyendo un matrimonio fallido y su homosexualidad oculta, le llevaron por un camino problemático. En 1954, las cosas se pusieron tan mal que intentó suicidarse metiendo la cabeza en el horno. Afortunadamente se salvó, pero sus problemas continuaron, principalmente en forma de alcohol. Los informes sugieren que Dennis empezaba el día con una caja de Guinness y lo terminaba con mucho whisky. Llegaba al plató con una bolsa llena de alcohol, e incluso una vez se subió al escenario de una obra completamente borracho. Su adicción le pasó factura en su carrera y acabó sucumbiendo a una cirrosis hepática. 28. David Cassidy. Los fans reconocerán a David por la serie musical de los 70 La Familia Partridge. Nacido el 12 de abril de 1950 en Nueva York, David saltó a la fama con su papel en la serie. Pero la vida de David no fue todo sol y estrellato. Luchó contra sus demonios internos, como el alcoholismo y la drogadicción. En 2008, se sinceró sobre su lucha contra la adicción. Se enfrentó a una serie de delitos de DUI. Se declaró en bancarrota en 2015 y mintió sobre tener demencia en 2017. Por desgracia, la historia de Cassidy no tiene un final feliz. El 18 de noviembre de 2017, se encontraba en estado crítico en un hospital de Florida y falleció el 21 de noviembre. Más tarde se reveló que su batalla fue contra el envenenamiento por alcohol, no contra la demencia. It's all happening here, the B&Q sale. 27. Michael Elphick. Querido actor estadounidense conocido por su papel en Ken Boone en la exitosa serie Boone. Su carrera duró más de 33 años y dejó huella en la televisión y el cine. Pero la vida de Michael tuvo su parte de luchas, principalmente debido a su batalla contra la adicción al alcohol. Se decía que estaba borracho la mayor parte del tiempo. Falleció a los 55 años. 1, 2, 3, 4. 26. Lester Young. El legendario saxofonista tenor de jazz conocido como The Press, su música tenía el poder de mover corazones y pies. Pero tristemente su historia dio un giro sombrío. Lester era conocido por su estilo desenfadado, pero el alcohol empezó a ensombrecer su brillantez. En la segunda mitad de la década de 1940, la calidad de su interpretación empezó a decaer.
y en 1951 su adicción se había apoderado de él. Falleció trágicamente en la madrugada del 15 de marzo de 1959, a los 49 años. ...25... John Bonham. El líder de Led Zeppelin era un auténtico ícono, pero como muchos rockstars, tenía sus demonios, y el alcohol era uno de ellos. Mientras estaba de gira con Led Zeppelin en 1980, Bonham encontró consuelo en la bebida, a menudo utilizándola para hacer frente a las presiones de la vida en la carretera. El 24 de septiembre de 1980, durante los ensayos de la gira norteamericana, se bebió 4 screwdrivers cuádruples, vodka con zumo de naranja. Siguió bebiendo durante todo el día, y tras una borrachera de 12 horas, su ayudante lo acostó de lado. Trágicamente, a la mañana siguiente Bonham fue encontrado inconsciente y no pudo ser despertado. Más tarde se descubrió que había fallecido mientras dormía debido a la inhalación de su propio vómito. Había consumido la friolera de 40 unidades de vodka. 24. Brian Connolly, un músico conocido por su tiempo con la banda Sweet, experimentó años de bebida y alcoholismo, que en última instancia condujeron a su fallecimiento. A diferencia de otros casos de alcoholismo de famosos, la muerte de Connolly no se produjo por beber en exceso en sus últimos años. Fue la culminación de toda una vida de decisiones relacionadas con el alcohol. Su salud se deterioró hasta el punto de sufrir múltiples infartos y fallos orgánicos. Incluso después de un ataque al corazón, se dio el alta del hospital. ...23... Keith Moon. El salvaje baterista de The Who no solo era famoso por su habilidad con la batería, sino también por un comportamiento destructivo. Durante la década de 1970, se enfrentó a varios problemas, como la muerte de su chofer y el fin de su matrimonio. Su alcoholismo afectó a su salud, y mientras estaba de gira con The Who, empezó a desmayarse varias veces en el escenario, por lo que tuvo que ser hospitalizado. Finalmente, en 1978 se trasladó a Londres, ya que su salud física y mental se había deteriorado. En septiembre de ese año, la batalla de Keith Moon contra el alcoholismo llegó a su trágico final. Falleció de una sobredosis de Geminebrin, un medicamento utilizado para tratar los síntomas de abstinencia del alcohol. 22. Dolores O'Riordan. Ahora tenemos la desgarradora historia de Dolores O'Riordan, la cantante irlandesa conocida por su increíble voz en The Cranberries. Se enfrentó a un trágico final debido al alcohol. Dolores se ahogó accidentalmente en la bañera de su habitación de hotel, intoxicada por el alcohol. El informe toxicológico reveló que había superado el límite legal de alcohol en su organismo. Lo verdaderamente trágico es que esa misma noche estaba lo bastante sobria para hablar con su madre, pero demasiado intoxicada para darse cuenta de que se estaba ahogando. 21. Bix Beiderbecke. Conocido como un legendario saxofonista tenor de jazz, Bix era famoso por su increíble música, pero también por su consumo excesivo de alcohol. A pesar de su deterioro de salud, Bix siguió actuando por pura pasión por la música. Tocó por última vez en 1931, pero poco después fue ingresado en un hotel de Davenport, Iowa, a causa de una neumonía. Trágicamente, el 6 de agosto de 1931, la vida de Bix Beiderbecke se truncó con tan solo 28 años. 20. Billie Holiday. La emblemática cantante de jazz Billie Holiday dejó una huella imborrable en la música estadounidense. Sin embargo,
Su vida se vio empañada por una implacable batalla contra el abuso de las drogas y el alcohol. Todo empezó cuando su primer marido le introdujo en el opio, lo que acabó derivando en una adicción a la heroína. Bill intentó rehabilitarse varias veces, pero sufrió un colapso y fue trasladada al hospital, donde los médicos le diagnosticaron un cáncer de hígado avanzado. Durante su estancia, también sufrió un síndrome de abstinencia a la heroína. Tristemente, la vida de Billie Holiday terminó por complicaciones relacionadas con el alcohol y las drogas. El 17 de julio de 1959, falleció a los 44 años. He left no time to regret. 19. Amy Winehouse. Amy, conocida por su increíble voz, empezó a beber alcohol con solo 12 años. Sus luchas con la adicción al alcohol continuaron durante toda su vida, agravadas por sus incursiones en el crack y la heroína para hacer frente a problemas de salud mental. El 23 de julio de 2011, a la tierna edad de 27 años, los paramédicos encontraron su cuerpo sin vida en su casa, rodeado de botellas de vodka vacías. Las pruebas toxicológicas revelaron que tenía un nivel de alcohol en sangre 5 veces superior al límite legal de alcoholemia, lo que provocó su muerte por intoxicación etílica. 18. Jim Morrison. Jim Morrison, el emblemático líder de The Doors, no solo era conocido por su música, sino también por su tumultuosa relación con el alcohol y las sustancias. Su lucha con el alcoholismo comenzó muy pronto y le sirvió tanto de muleta como de musa para su creatividad. A medida que The Doors alcanzaban la fama, el consumo de alcohol y drogas de Morrison se intensificaba, afectando a sus actuaciones. La fatídica mañana del 3 de julio de 1971, fue hallado muerto en la bañera de su apartamento de París. La polémica rodea su muerte, ya que no se realizó autopsia, pero se cree que sufrió una sobredosis de heroína, confundiéndola con cocaína, su droga preferida. 17. Gary Moore. El mundo de la música lloró la pérdida de Gary Moore el 6 de febrero, una fecha grabada para siempre en la memoria, cuando su novia lo descubrió. El diagnóstico inicial fue un ataque al corazón. Sin embargo, análisis posteriores revelaron una verdad más siniestra. El alcoholismo había inducido el infarto. Los resultados toxicológicos mostraron una tasa de alcohol más de 8 veces superior al límite legal. Los testigos confirmaron que él y su novia habían consumido alcohol la noche anterior. 16. Francis Scott Fitzgerald, conocido por su eterna novela El Gran Gatsby, fue un gigante literario del siglo XX. Aunque alcanzó la aclamación póstuma, su vida se vio empañada por luchas. Nacido en St. Paul, Minnesota, Fitzgerald fue un escritor prometedor. Sin embargo, sus problemas económicos le llevaron a Hollywood y a entregarse al alcohol. Llegó a consumir casi 40 cervezas al día, lo que afectó a su salud. El 20 de diciembre de 1940, durante el estreno de This Thing Called Love, Fitzgerald perdió el conocimiento y más tarde fue declarado muerto a la edad de 44 años. June, honey. 15. Hank Williams. Hank Williams, el legendario cantautor de música country, luchó contra el dolor crónico durante toda su vida, derivado de su espina bífida, una enfermedad que no recibió tratamiento durante su infancia. Su lucha contra el dolor empezó en serio tras un accidente de rodeo en 1941, que le obligó a someterse a una operación y a tomar por primera vez analgésicos. A partir de ahí, la dependencia de Williams a los analgésicos, incluida la morfina,
fue en aumento. Pero Hank no solo luchaba contra el dolor físico, también buscaba consuelo en el alcohol. Los intentos de sobriedad se sucedieron, incluida una temporada en el North Louisiana Sanitarium en 1951. Pero el alcohol se mostró inflexible. Su prolongado abuso de sustancias, alimentado tanto por los analgésicos como por el alcohol, finalmente acabó con él. ¡14! Jimi Hendrix. Jimi Hendrix, el virtuoso de la guitarra, no solo fue una leyenda del rock, sino también sinónimo de la contracultura de los 60 y su escena de drogas. LSD, marihuana, chis, anfetaminas y cocaína formaban parte del repertorio habitual de Hendrix. Sin embargo, mezclar drogas con alcohol era una receta para el desastre. La indulgencia de Hendrix le llevó en ocasiones a arrebatos volátiles, como una pelea en un hotel durante una gira europea en 1968. Su adicción se descontroló a medida que seguía sobrepasando los límites. Trágicamente, una fatídica noche, Hendrix tomó una dosis masiva de somníferos, pensando erróneamente que eran inofensivos. La combinación de drogas y alcohol le llevó a la muerte el 18 de septiembre de 1970, a la temprana edad de 27 años. 13. Montgomery Clift. Montgomery Clift, célebre actor, luchó contra el alcohol durante toda su carrera. Además, tuvo que ocultar su homosexualidad en una época en la que era inaceptable para un actor de Hollywood. Esto le llevó a depender cada vez más del alcohol, como mecanismo de supervivencia. Tras una cena organizada por su íntima amiga y coprotagonista Elizabeth Taylor, a pesar de consumir solo una copa de vino, la vida de Cliff dio un giro trágico aquella noche. Se salió de la carretera con su coche en Benedict Canyon, desfigurando gravemente su otrora bello rostro. La larga batalla de Cliff con la depresión, el consumo excesivo de alcohol, a menudo referido como el suicidio más largo en la historia de Hollywood, finalmente culminó en un ataque al corazón a la edad de 45 años. I love you. 12. Tallulah Bankhead. Tallulah Bankhead, una figura icónica de su época, tenía una notoria afición a mezclar alcohol con varias drogas, pastillas legales e ilegales y más. Sus últimas palabras, codeína, bourbon, son emblemáticas de su tumultuosa relación con las sustancias. A medida que su carrera como actriz florecía, también lo hacía su experimentación química. Bankhead consumía quintos de whisky en menos de 30 minutos, esnifaba poppers, tomaba tranquilizantes para caballos y preparaba su cóctel especial de Coca-Cola y alcohol amoniacal. Sin embargo, su estilo de vida temerario le pasó factura en salud y belleza, sin que su apetito por la autodestrucción disminuyera. 11. Barbara Payton. La vida de Barbara Payton estuvo marcada por un rápido ascenso y un precipitado declive, impulsado en gran parte por el alcohol. Empezó como una niñera de Minnesota y llegó al estrellato en Hollywood, compartiendo pantalla con leyendas como James Cagney, Gary Cooper y Gregory Peck. Sin embargo, la vida personal de Payton fue un torbellino de relaciones tumultuosas. En los años 60, su alcoholismo empeoró y perdió la custodia de su hijo. Su vida entró en una espiral de libertinaje, con incidentes como ser encontrada durmiendo en una parada de autobús vestida con un abrigo y un bañador. A los 39 años, sucumbió a una enfermedad cardíaca y hepática. 10. W.C. Fields. W.C. Fields, el legendario cómico, tenía una extraordinaria facilidad de palabra, incluso cuando se trataba de su amor por el alcohol. Una vez bromeó:
Nunca bebo agua. Temo que se convierta en hábito. Fields era un maestro del humor seco y un maestro aún mayor de la bebida. Nació encima de un bar en los días de la ley seca. Fields estaba bien preparado para la era de la bebida prohibida. Una de las anécdotas clásicas de Fields sobre la bebida es que llevaba un termo lleno de gin martinis al plató, al que se refería humorísticamente como su limonada, o a veces zumo de piña. Cuenta la leyenda que una vez alguien cambió el contenido de su termo por limonada de verdad, lo que le llevó a gritar indignado: ¿Quién ha puesto limonada en mi limonada? And now I find report a very liar, without pleasant games. 9. William Holden. William Holden, el apuesto protagonista de Hollywood, luchó contra el alcoholismo durante toda su vida, y el peaje que le pasó se hizo evidente en la década de 1960. A medida que envejecía, estrellas más jóvenes como Steve McQueen y Paul Newman empezaron a hacerle sombra, lo que llevó a Holden a beber aún más. En 1981, Holden vivía en Santa Mónica, California, y era conocido por su carácter solitario y privado. A menudo desaparecía durante días sin previo aviso, lo que dificultaba que nadie pudiera rastrear su bienestar. Lamentablemente, tuvo que pasar una semana de silencio para que el administrador del edificio se preocupara y entrara en el apartamento de Holden. Lo que encontró fue una escena trágica. Holden llevaba muerto al menos 4 días, rodeado de botellas vacías de vodka y cerveza. 8. Oliver Reed. Oliver Reed, el actor británico famoso por sus papeles en películas como Gladiator, encontró su final debido a problemas relacionados con el alcohol en 1999. Durante un descanso del rodaje, sufrió un ataque al corazón y fue trasladado de urgencia al hospital, pero no sobrevivió al viaje. Los informes indicaban que Reed había pasado su descanso en un bar, consumiendo una asombrosa cantidad de alcohol, incluyendo cerveza rubia, whisky y ron. 7. John Barrymore. John Barrymore, célebre actor de principios del siglo XX y miembro de la ilustre familia Barrymore, era conocido por su prodigioso talento y su trágica batalla con el alcoholismo. Barrymore empezó a beber a una edad temprana y continuó haciéndolo hasta que en la década de 1930 fue incluido en la lista negra de varios grandes estudios, debido a su reputación. Su declive inducido por el alcohol culminó con su muerte en 1942, a los 60 años, aquejado de cirrosis, enfermedad renal y edema crónico. Louis, I think this is the beginning of a beautiful friendship. 6. Errol Flynn. Errol Flynn, la estrella de capa y espada conocida por sus papeles en Robin Hood y Capitán Blood, tenía fama tanto de heroico en la pantalla como de indulgente fuera de ella. Su amor por la botella estaba bien documentado. A pesar de sufrir problemas de salud en la treintena, Flynn continuó con su estilo de vida excesivamente indulgente. Murió a los 50 años de un ataque al corazón, con el cuerpo devastado por la cirrosis y la obesidad. Un testimonio del poder destructivo del alcohol. Well, no, he didn't. He was completely apolitical. I don't think he ever took part in it. 5. Jack Kerouac fue célebre por su prosa espontánea y obras influyentes como En el Camino. Sin embargo, a pesar de su fama literaria, se enfrentaba a un grave problema con la bebida. En un trágico giro de los acontecimientos, el consumo excesivo de alcohol hizo mella en su salud. Una fatídica noche, tras consumir demasiado whisky, Kerouac empezó a vomitar sangre y fue trasladado de urgencia al hospital. Lamentablemente falleció al día siguiente,
el 21 de octubre de 1969. 4. Veronica Lake. Veronica Lake, destacada actriz conocida por sus papeles de mujer fatal en películas de los años 40 junto a Alan Ladd, experimentó un rápido ascenso al estrellato. Sin embargo, su carrera decayó a finales de los años 40 debido a su lucha contra el alcoholismo. Trágicamente, su lucha contra el alcohol tuvo graves consecuencias para su salud. Tras regresar de una gira autobiográfica, acudió al médico por dolores estomacales y se le diagnosticó cirrosis hepática. A pesar de los esfuerzos médicos, sucumbió a una lesión renal aguda y a una hepatitis aguda el 7 de julio de 1973. Se celebró un funeral para conmemorar su vida y sus cenizas fueron esparcidas en las aguas de Miami. The Rolling Stones. 3. Brian Jones. Brian Jones, miembro fundador de la emblemática banda de rock The Rolling Stones, tuvo un trágico final que fue emblemático de los excesos de la época. Mientras que los Stones se convertían en sinónimo de libertinaje, la vida de Jones se descontroló debido a las condenas por drogas que impidieron a la banda realizar giras por Estados Unidos. El 9 de agosto de 1969, un reportaje de la revista Rolling Stone anunciaba la muerte de Jones. Para entonces, ya había sido expulsado de la banda. Cuando se recuperó su cuerpo sin vida de la piscina, se encontraron restos de pastillas estimulantes, somníferos y alcohol en su torrente sanguíneo. La causa de la muerte se atribuyó a un ahogamiento por inmersión en agua dulce, agravado por una disfunción hepática grave derivada de una degeneración grasa y del consumo de alcohol y drogas. ¡2! Richard Burton. Richard Burton, célebre actor galés, se embarcó en un viaje de por vida con el alcohol. Durante la década de 1970, el alcoholismo de Burton alcanzó cotas alarmantes. Se dice que consumía de 2 a 3 botellas de vodka al día. A medida que avanzaba su alcoholismo, le costaba mantener el equilibrio, lo que le obligaba a rodar las escenas sentado o tumbado, ya que no podía mantenerse en pie. Consciente de la necesidad de un cambio, Burton ingresó en un programa de rehabilitación tras rodar The Klansman. Lamentablemente, el daño a su salud ya estaba hecho, y finalmente falleció en 1984 a los 58 años. 1. Gig Young. Gig Young fue un actor estadounidense. Aquella fatídica tarde del 19 de octubre de 1978, en el interior de su apartamento de Manhattan, Gig Young hizo lo impensable. Apuntó con un revólver del calibre 38 a la nuca de su mujer y apretó el gatillo. Kim Schmidt, su quinta esposa, perdió trágicamente la vida en el acto. Instantes después, Young se apuntó a sí mismo con el arma, se la puso en la boca y acabó con su propia vida. Su matrimonio apenas había durado 3 semanas y lo que ocurrió aquel día sigue rodeado de misterio. La policía sugiere que pudo tratarse de un pacto suicida o de un horrible asesinato-suicidio. No se dejó ninguna nota que aportara respuestas. La historia de Gig Young concluyó en la suite 1BB de los apartamentos Osborne de la calle 57 oeste de Nueva York. Ya lo tienen, amigos, las historias de 30 famosos que lucharon contra el alcoholismo y perdieron. Si este video te ha parecido interesante, no olvides darle a me gusta, compartirlo y suscribirte para recibir más contenido fascinante.